Maremu, le centre islamique pour l'appel au Coran et à la Sunna, kengeni sonin komisile bega avenue Maliksi, iane khakili kati conférence khorea, kati tare khorea, kenga nyangini alhadi kebegarini agini dimanche nga, avril tamundo segu, no kumbegini sonin komisile nyime. Anyangini sali fanan chali falei, kenkama sali fanan chale na asunyi nonga. Wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhini maremu soninko, oy khasuku yuni sarsu tokondi jamunga. Geli duna tatuku nakati fofo ga soninke wala soninke ngam kana o asukuni kuinde nagi parle o sikkenyi mengere denki o gamlo na fu betuide akhininga from yo gano ma hay inshallah dimanche ke be garini le 18 from ke anyana minna anyana sonin ko misiri khore yan sonin ko ndaka khore from ke aga masala nga jan fu be kamma kenne dejo nya ado tenkuyenga bi mana sonin kan ko fonno honga ado jamana ke men honga na tukuti harabre men bire no honga angar fofo kita dunay dejo gante tenkuye gante ado khafu chumba donc importance be ga ken no honga ko fon no honga no loda from ke wana kenya bagandi sorondanga way o gango kidli katti sorin karabu man fofo ga sorin kenya nga sorin kan nemuko way mu lona from nga wana organiser sorin ko misir khorenga dimanche kebe ga rini inshallah 13h30 nga khatinga wakir denga katta suya fofo ga sodin ke wonu mudla khasuda dia. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nki ana Abdallah Khalil Marega nga sefen no qubelenki kenna sodin ko centre islamique igati ni kebe centre sunna ado alqur'ana centre igati sodin ko misilenga Malik Sy donc Abdallah Khalil Marega donc nyana comme président commission sociale fofo ga tanga no wayen karanya do demanden karanga o kwana asika kane donc ke khirnde ado ke gangunde kena centre ke yana kota khore organiser ne iga murnu se sugani sonin kenya ado sonin kentana annan tewe ke bara bawana berabe gani ina tuano khoronya khilli iga sefene foyogo kamma donc autorité non ka fofo ko ministre nundo ser khoronga iwasu khilli ke koto suntawe ke kota khore kebe ke kota khore be khawatu nanti birel lantanya na falle ken manne ken sabatinya ado du tanganta hu ado deje igat ke ba sécurité arabu nata dangal amnu wal istiqrar donc ken khawatu nanti ga mo hobe lenki dunama deje donc kenyani centre ke atuano ada golnyanga nunchu isuyanda gangu khoro tanga soninke gano qusu anya debgume nyaba anya université choro nyaba anya association islamique nyaba angana ke gangunde mugo anna litewe ke kota khoraya bawona ministre kebe mega sikido fofo gani o yimme tangonda no nya ado o yimme sabatiyenga debe ken honga aya taw tewene donc wajibi nyani sersu angana ke bungo annan tewe baw khawto ogor kebe ko donc birel lanta siron abada agana jamane masabati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maremu trinkana yugo trinkana yakhre duna bango basu sorobe yugo fayni gillikati television ka kebe ga khili waga vision agodanga internet ngama lenki khalo kha akh lampunte kian dome agin Musa Traoré gango anu maha oga wala kata mare munchu duna bango ba duna teteke kama ken man kha gango kengen gango be ken ya daga khore ke be ga khamak Dakar agen soni ko miside aga avenue Malik Sy yal mulina maslan khore yo organiser dimanche ke al hadi ke be ga tangan katoya maslange ke kunga aga wurun ke be kama a wurun jemunga alo tenkuye agari duna teteke su kamang mokhombe logo edanga ado kherkhere jomundo tenkuye agari islamini jamanunga mokhombe conférence ke kunga gango nyano oga mulu nawar kat mare menchu duna bango basu yugo yakhare lemine khirse follake tek sere sukane ke kota kundu kota khor yan mareme bawoni temke aga sefen kebe kama masalam poke aga sefen kebe kama or soro khoro maso or soro khoro filikita or gumbuni filikita agen docteur Ibrahim Diakhaté alo docteur Madiakho Abou Aïcha Tanja Gora iyan ke maslange frakhun menaha oga khilli nadwa arbin qanne wanati kha table ron wal kha form. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
maremme soninke ado soninken kanne mukana gille khirse makat lemne gille igo makati khare oda sukuni oda sumama bireki boga Allah tiga subhanahu wa ta'ala nan salli annabi nyime Muhammad alayhi salatu wassalam nan yile Allah nyagana odo hasudanga jomo ado khairi sutra ado tangay sakkoga haso keben honkundu Allah ganna timmande ne won odanga oga sahanga oga dinanga gollu ko ganyan khalsi Allah da subhanahu wa ta'ala Allah gano fatindi alqiyama ko tanga o tugadi ganyana aljannoroyga odo muslime ke damancu sakka o sarano kengana dangi mareme ken batakhia farna hutu indinde khanne danga taw khoriani aga angakh muslimum makhaya yareya insha Allah taala igere kitum put katanga nan tan nalli kitu futie ke kunga antudo nan tan khalsi bagande de ay annal tawe anna diga mu ko tadinka anna to kemugo anna araynu kumugo anna golnya kitte kitino honga angala gatel golnyatiya ambiren no manjamane no mandeben no mankan no nyime taxe kenyan kan ko ta khabane ayagane al hadike be gatengono ya aga nyana avren qaso kebe kundu ogano honga atamundo segun kotanga sine wujunu fil tampile ado bane ayagane al hadike be gatengono ya aga nyana yere kundu miside ke soni ko miside en kammo kenta xendo man batenga taxe ke ayani sorobe ni ga meñi ni xaram mo ni nyani ina taxu jamankane Allah dungen kamma iga tombu bagandini tombu kubeni aga tuindino ya aga jofandino ya aga fukka pomma khay khadi kharaga nañu oganyatu fubega jongi igatin kebe da arabin qanne al amn wal amana wa ahamiyatuhuma fi al mujtama bimaana dejo ado kilu taxuntaxu wallona ati khadi me jomu ado kilu taxuntaxu ado dejo ma ado haqqil taxuntaxu nga ko fongana kinkita munnafa bega ko fondanga ikenga maremu ke conférence khore ageni ke menyi khore atem nyangini fibe kama tangado ado deje nga silama ko no nga kenni manne khay ina wure ko ngodangani ke conférence khore da ke tem khore ide temle mu kregiya boga no nga afo fananga docteur Ibrahim Diakhité ane kende ber noda akenga sefene tangado nyimegeni kebe ikama kendangi falle tem finlandinga ageni docteur Muhammadu Diaho ayane kende beri nodangani kenche fene tuwa hun tangado nyakama amana ngini kebe ado nafabe gay tem sikandi maremu kenche fene finu benigan kata tangado ado deje yon kotondini silama hunno nga aya kamai ibega kende bernoda kenni professeur Jibril Makibaye tem nagatandi ADPM khirise Idrissa Jabira ayane kende berino dangani ken khase fene tangado nyakama kite enkaranga tem karagandi ado folegerenga ken diga munu jamalle munyime sigire khanyakama kudo jamane nga kotono tangene mu khombeya ibega kende bernoda kenni Cheikhou Cissé ay agede munyana secrétaire général ministère de l'intérieur nga mari mu ke conférence khore began kawanta nyangini sonin komisidenga ala hadiriye ageni dimanche nga salli fanancha li falleya igeda faba hunkini sorobenia kunni ministre des forces armées ageni maître Sidiki Kaba ado Khalidou Djidi Wage akengeni Boki Jawe mernga mare moyotini khadangani kudo khana kato mana tunu fubeka tengini kati tangado ado deje kama silamaru kena mahanya khafale ala hadiriye sonin komisidenga salli fanancha li falle